Tuni nisim 25 Lhaphul kum 2026 nikho in jong Thadou thusoh a konin vannoi thusoh dangdang ho Thadou pao a ngailhahna nei kit tau hite. Thusoh hin sima keima Vahsi. Deputy CM Nemcha Kipgen hi Kukite dingbouvin Deputy CM danin aum tai. Apanmun dalha le Phante Tinzulia Singlai chun muhdon jenin aseiyin ahi. Nisim 24 May 2026 Sunday nijan chun local a kon thusoh kimu dungjuiyin Leplen vangkho chu Tangkhul thingnoi NSCN-IM Eastern Flank hon automatic thal mangcha in ahin kap uve ti thulhut akimun ahi. Local miho a kon thulhut chun hitia NSCN-IM hon nasatah in Leinganching le Asikibung langa pat in thal nasatah in ahin kap uvin, hijeh chun village volunteer hon alethuhnan thal akap uve tin thulhut chun aseiyin ahi. Amasan nute ho jouse Kuki Women Organization for Human Rights minin kangailut nau chibai kahin bol uve. Ahung lhung ding nisim 27 May 2025 Wednesday nikho le hin mabana numei hon namsunga panlah khomna ding le jangna dopna chungchang thua Kuki Inpi Manipur pan a kihoukhomna um ding ahi toh kilhona city sunga numei lamkai ho, district tina numei lamkai ho chule khosung vengsung tina nute lamkai ho jouse hiche kihoukhomna a hi hung pang tei dinga hetsah le tepna hung kineiyin ahi. Kuki tah chapa mi 14 galhinga kiman ho hung kilhadoh tokah a KIM in total shutdown aphondoh ahi. Saikul gamkai miten jong ijui cheh diuvin hetsahna hung kineije. Alou theilouva nitin ngaichat ho kilah thei diuva jingkah 5:09 AM sung hi kilhakang ding ahi. Hiche sunga hi ngaichat thil jouse kilah cheh ute. Jing nikho le shutdown thua CSO meeting um ding mabana hi dukan hung kihon ding le kihon lou ding seithei hitapon. Jing jingkah chan vang aluija banga 5:09 AM kihon hi chepi ding ahi. Gamsunga business jouse total shutdown hiding, medical, water supply le electricity vang kilha ong ding ahi. Janlhah nidan 6:12 PM vel chun Langjing Achouba Maning Lairik Lamphel Police Station hop sunga chun Chinese a kon kisem hand grenade napohkeh e tin thulhut akimun ahi. Ahin vangphat umtah chun hiche a kon chun koima akisukha ana umpon ahi. Hichan chu tunlhah thusoh ngaiju muntina Thadou thusoh ngai jouse nabonchauvin mangpha.